Kardong karbing long radon han same apor milong to se pini nelinan tumang no wangthulo sege dam tang di sami nelinang than bon pri lo pini ka che than bon je pu thak ke Waqf Board pu thak la ke muslim atum ben se chera block pu thak se alam klang lo la se la bang so pu thak pini litum angton ben che than pon lo nang la se aprang si chini ponang ji bang ke la lo bang so board ko pia board la ke ko pia wak lo de itum chini nelang penangan dum ke la po se che than bon na la se Waqf Board pu ke la ke ine ke la wak po alam the bang ke muslim atum hakko ben se tamelang tuma tradition ke bang bon na tradition lo thawalang tum ke claim bon aron la se la ke ko pi phanoma lo tang te ko mania muslim yong si ahem ben a properties along le punon hormu hortar punon alang nitum donation pikang ji pg plotang te ladak lo pipo je kopia phanoma plotang te labangso donation ke kidu ke lak phan kerap ije phan ma mate mox hala muslim atum kardoma den ke kem je phan mox ke kem ye phan mate school kang puja phan labhai phan se labangso along le mate property ke lang tum pidam po labangso board along adak se registration kuridam po lake ene ke en thawa phan kali asila bangso dimalong non bang ke aron gelar pon alam si parliament long ke piniar nian same judun e plengon e lo athe bill laki mi ke wan asila dak kelar pon do a problem pipiluma protang te non li na to man than pon la siala mangela puson hello nona kimia bill ko pia posi introduce nang kok plodang te ruling of nom pen introduce pontang lo la sia bill sitame deng pontang lo vote sitame voting system same do pon elo elitum kadu ko same thek don long ji parliament os tame siala mangke keklang ro bangke dang mismanagement do o pusipu mismanagement mane corruption sitame dopik laben ke illegal occupation longle kalili kalang lang longle sitame kacherai mama ni tum ke labangso Waqf Board long longle same kithi ma Waqf Board tum same kalili kalang lang same cherai dat jolo puson alam ki sitame ke klang dopik laben ke ladak pen a income sitame kompik posipu la Waqf Board long pen ini ke lang dam lo lodang te dak latum henlo longle ke ong nai posipu thiria longle pen chenglok angton lo asinon india long ke longle ke ong nai ke komaluma lodang te la ke Waqf Board atum henlo la muslim atum longle henlo ke ong nai posi litum report long same long pon la silong le punon ma jad hormu punon batai siong si Waqf Board aphani pilo mate wak aphani pilo plotang te labang solong le kelang tum mo chen thuji puke long le lo malang tum choyor ji puta me long le lo ki pitang lo plotang te do an income punon tangka ke long an punon ma ala dapen ko an ma ka generate un tangka palong un la ka to ko we sitame la ke Waqf Board long si do wet po jola puson la si hala dak tangka kelong an ka generate anang bong pen sitame penangan atum ke kachupang lima lam se klangulo corruption alam si la pen ke long le sitame penangan ke mandir long le punon ma hindu long le punon cherai pi det la puson sitame do o la Waqf Board parlo det ti ma penangan ke Waqf Board long le sitame hakomani tum illegal pen do det ti la puson alam klang o masin ona phi bangke abila bangke ruling of tum pen lar pon lo la pen ke la bangso hot voting sitame padopon parliament rajya sabha la pen lok sabha long same la sala bangso voting same ke long mon ke la puson hello lok sabha long mangke 288 ke la ke larnang patum lo hala vote salong sitame la pen ke against larnang ne patum mangke 232 an se long ponno la pen ke rajya sabha long sitame 128 ke in favor se damlo la bangke larnang botum lo sitame 95 atum mangke larnang ne padothon nang patum si hadak klang ponlo la sinona kimi ke lar ponalong mangke la puson hello je aprang gelang namlo prang te Waqf Board long ke haladak ke state level punon central level punon hadak ke non muslim atum ke dudonong le athe hadak ke lang tuma tradition pulo muslim atum pulo hadak ke muslim atuman se ala bang so board long ke dochoje setame nona kimia bill introduce lo pen ke ladak bang ke state level long setame bahaini Waqf Board long ponang pola pen central level long setame bahaini Waqf Board along ponang po pusinona kimia bill long paklang pon lo la se kupia posi la bangso voting donang kok lo maplo tang te athia la dak bill kelar pona long nona alam ki klang issa ya bange main point mangela lo je nona bangke Waqf Board long ke state level punon central level long punon non muslim mate hindu tu ma christian punon majok khan sitami ponang po athia aprang mang gelang tuma tradition pulo hadake muslim atum te nang scholar atum muslim scholar atum alahai tu masi hadake ke chepahim phula Waqf Board isia board lo hadak alang litum state level long punon central level long punon sitami nona bang ka member ponang kok punon muslim atum han sitami christian punon hindu punon bahini ke ponang kok po state level long ta bahini laban central level long sami bahini la ke non muslim atum han si pon po labang so long si alam mang ke krui hak lo je nituma religion long nituma dhorom long nanga che yogdon athe people of lo dang te ituma long ke constitution long sinang pidak je itum pia religion ma ke kroi long apen ardom long right to equality alam sitamitu zami nona bang nang tuma bang ke nitum muslim atuma dhorom long nang che yogdon ang polam lo atangka ta nitum atangka a property ta nitum sedami nang tum pia kam lo na che yogdon nang polam se nona bang ke alam mang ke klang dut lo
ลาเป็นแค่นอนบางแค่ลาบายนี่เจ government เป็นแค่ต่อยดู non Muslim ตุมหันเสมปัดดูดุนโปลาเป็นนอนบางแค่ government ตุมเส bigger roles เดี๋ยว role บางแค่เคลมบนโปเป็นงาน role แค่ลังตุมเสลังดุนชาริโปหัดตังการนาสิกปัดดามากุปุปุนาสิกปัดดามาเจอาคาลิเลนตงปัดดามาเรนมาแค่จุดต้องชลามาลาให้ลามาเทดูปิกโลอารูเป็นดักตุมเจตันอับเอลบางแต่นอนแค่ในเจตันปลักคือ high headed โปอาเทมวยตุมชินิจิโจลาปุโลลาเป็นแค่นอนบางแค่ลงเล่ปุนนอาจัดปุนนเจวักบอร์ดพันปีจีปลตั้งแต่ property do อันสิตามะ documents บางแค่ full proof นี่ปุ๊บลาเป็นแค่ online registration นี่ปุ๊บ central online portal ลงเสียดักสิ register นี่อาเท people of the transparency อาลัมโดราดตุมพันดับปัทเทกดักนี่กัตุวิหันปัจจินีดักนี่พอลัมสิตามะนอนบางแค่กลางหามโล transparency อาลัมโดก็ลาเป็นแค่ฮัดดักมุสลิมตุมะแค่ครอยโดเจฮัลบางสอบบอร์ดลงแค่สอร์ลูตุมแค่ดุนลงเลยฮัดดักแค่โซปินโซตุมเดสิแค่ดำแตงอันสิตามะอบอร์ดลงสิตามะดูจอดปินโซตุมันเสดักเคลมลงจอดสิตามะนอนบางแค่ government ตุมเป็นbill introduce เป็นโลเจวักบอร์ดลงสิตามะนอนบางแค่สอร์ลูตุมสามีเคลมดุนลงโลปุสิปุฮัดดักสอร์ลูตุมหันสามี rights people นังปุสิปุ rights to equality อาลัมบางจุยโลปุสิsoal tu mesti tamen nona bangke claim dun longpo la pen claim dun nang po sedak pu dun no la pen ke lang dam lo blo tang te property si tame soal tu mesti che pahem pulong po alam si tame hadak klang lo la pen ke isi pen lang dam lo blo tang te jong si long le alam ki jong se hadak klang rong lo komani wak board apan long le pi po se tame dokumen sa bang pakka ke ahem phone ka pre tame dokok blo tang te hala bang so long le apan ka che solve si tame nona bangke direct high court long si dam po la ke within 90 days ang mong si la bang so long le ke a problem mang ke solve po jala puson lo lalu lah si main point mati main theme topik bang ke lalu alama bang ke muslim atum na pen pupon lo lakin itum haku pen ke bang bona tradition lo ke haku pen ko anin ni itum na practice la pen itum ron lo lake nang tum na che jok don chi akam ave selang tum pen pulon itum ta nang tum long ke mondira long ma kupini along no itum sami nang tum hada ko pipi setang ka ke investment nana pen sikilong ma property ko son ma pre itum muslim atum nang che jok don de kolam lo setami no na bang nang tum bang ke muslim al tum long sami nang che jok don ang ko puson sin itum member atum det along le nang tum akun nang dudun pemanon muslim atum kolam setami hada bang lo jen itum mondir lo itum akam lo itum se manage po se ada labang solam si kur chudut lo lapen ke hapu ruling tu men sami pupon lo je longli ki ong nai umatum lo te property ki ong nai ason ki ong nai ke wak board atum hen lo ta se hala dak along le la ana ki ong bong men se me a revenue ko nat puselang tu men arju la dai tum penang ana revenue kro revenue long nei pot a revenue masih klang kli pusepu tang te la dak ke chutong ki chulap lo ma mate konan lo ki du ke lak phan le kirap ilap ta kali puse government tum pen argument pipon lo ta se la bang so puthak penang an lam chip holo congress atum men se tame penang an opposition men same pen idun lo la se no ke bang jilang ani nilina update tu bom po ko puson sono maplo tang te ta se no na mara lam ke paklang abang ke la lo tang ka panglim et polam pen lo se tame hapu tum se tame ko puson sinon nituma tradition nang tuma kuna che yob dun lang polam lo la lo ala lam mut pi bang ke la se tum che than pon bom lo nang ke bang jilang ani la se pini thek pen la se than pon chapok pardon